Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Onye kubwata libolyo obosemya gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya television ya Ensoko wikasero yao kwa nyori ribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono nabokonyora ribaga lyabene liyokuralia asegete senyeke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu yobonchulia 0788666662. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakirari tuko bwomugusi nigo bware gosirwa nobolemi rikomera riburuga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo. Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. sana nigora sebiro hasemesema yakurwa Ensoko chinsa isato ase Jumatani gaho tukubeko 15 na kabero mutinyo gatano narimo mwaka w'ikirubere belongebere na isano nemo kidai ibere choka chia utokirigoro ichinsa isato chenkor kwa Clinton ndigi ase bagari timu ngime ngonya kurwa ase studio ya kabere twagosabiro oikaransoike obene into kurugono goika umweyo na mangeto kwarigandatia sengencho ensemo ya kabere minto Daniel Omwaga na bwigo toldi ngoso abale ase egikaro okumanya sensemo yechibasori ayaga kata sama milanio yechimopira awali cup ayo wase chinse isato ya Canada
Mexico amo na USA na boigo ase ntunde ya gatatu tuchikwa goto gotware nkwane abeno gotukobwara setura chigosanga no mwishimiwa Steven Mugaka uyoro mwakili na boigo mujumbe wense mu bunge ya West Mugiranga se county Nyamira kumurikira mange ayo agendrete na ayo agendrere ase amatko abwango igahigo karansoike obena intukurbono kuika omwere mesemo yakoro nsoko chinsa isato achakire bwana. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia ase Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi. Mancho murigaria tugosaba kwabira somo chando yo bweriogi tugoskabosia soroboti na chika gokomanya rituko herimori okamaiga ye county ya Kisii kubwatoke budget ye chibesa mwaka bw'echirubere 2025 nemo 2025 nigo bono habamenyi naboigo habawonchuriria kurwa sense mu bunge abo machoge cha se county yo bayesokire na gokurwa ebirengeri byabo igoro yomuchie obwogembo nakora kya gotoko kwabo kubwatekana kuringanigo municipality yo tebeke iribesa chinde chonsi hase bono baruro ko gwasereria kugochia kwenekya bali gochia kurwa ebango cha se county hase bono batebire nigo ebwente kwenekeriwa amawonchuriria itara chakemeremo muri kitapolonari sakama na roboti ura senchira ibwikirana Mega ye county ya Kisii kubwatuke budget y'echibesa bo mwaka oyo bw'echirubere 2025 nomo omwaka bw'echirubere 2025 nigo bona bamenyane nabonjorere kurwa se bunge yabo machoge cha chibesa okirie na kuichanere gekoregie county ya Kisii gutobwatuka chibesa gukia se kiganje ke municipality y'Ugembo nonya ndururu tana wonguru kwa Dennis Mauti ndomo secretary bwa abantu bakore biashara etown y'Ugembo twabwateri tukuria rero public participation ya gosangirira chibesa ngakikira sangirirwe in the next 12 months lakini ntwanyoranga igoro ekero assembly yargo etia a budget ya 2026-2027 Ugembo was allocated nil. Ugembo municipality was allocated nil shillings. Ekero our counterpart municipality ya Kisii era allocated 359 million. So na intutuanyoranga sababu teyo toraga mbere igoro yechibesa ngakichigotoka kitatumeka seito. Dan Julius Ondeba Malisa inchomo German business community aseta ase municipality yetu Ugembo. Onegen tona kumirira rali tukeri gari abeli gokumya ekare county government yego tomaba obisa ocha gukora public participation patakwa details chire buya asaba abantu bogembo gosobwa amatubuya of late imba achagera gukora public participation bakora n'abafanyikazi bakuchibicha abasaini bagenda but today abantu baito bari araisiringa amagoso naro bagokora baitie bintu behind doors bagukwana se chinsemo cy'Ugembo ase municipality yo
nigo batebire buno gwetana wa kisiasa amono MCA bw'ekinsemo ekyo ng'okwirira barabu gutwekwa ebibe byaye. Governor may have no MCA itoga different opinion forward as a kisiasa. He cannot punish MCA we ward ye na abananchi. Siasa yabo na mheshimiwa Paradiso, let it be totally different from development ye ward ye. Ngoro kijeshi bonaliri ninche women rep yogembo market. Tindo che sababu aratwarere differences no MCA atige gotokorere gasi buna abananchi bogembo. Bono nigo bagosereirie gutia kugira gwakane bango gutia county ya Kisii gwike municipality iyo yabekero kibesa ki budget y'omwaka oyo iga. Twatenenirie chogo ase municipal yonsi yogembo chichiro chionsi bake binte bigabano birosiri buya elinde echoge manye koira nogembo chilaises chimanye koira nogembo. We as Ogembo people, Omachoge Church, Ogembo municipality, all stakeholders, we have agreed going forward nkosie katoro obisi ye municipal, because we are not seeing anything whether Ogembo municipal is a municipal or is a town. It's totally confusing. Nokona kukubulia kwa buchi asumo governor Omoske Paul Simba Arati. We are aware nge budget ya ete tuigornitikari di step we yemo governor ngo chiko yebekera ale signature emanya kobe bill. We are now asking Governor Simba Arati tabase kubeke bill yeri kiara buna yachete ayeirani back to the assembly with the recommendations. One of the recommendations buno mogako yo mate ebire iga Ogembo municipality have allocated chi project chi saine 200 million. Onye omoe governor yaite tuanjete mona tuwa mwanjito kama ikura. Aira nali geri ngo yoru setibesa chia Ogembo municipality ningo nenda mote achirani. Ekikiro gentori request we are demanding chibasa chira no chicho. Ko reporter geta senige Ensoko TV kurwase chinsemo cy'Ogembo ekikigotoka se wodi yabo kitendere ebunge yabo Machoge Chache county ya Kisii Mcheria Tana Apollinaris kama Toska bose mwancho mweregereria abamenyi bensemo ya Gekano igotoka se wodi ya Magombo ebunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira niko bono babudre umuraibu ensemeyo umujumbe Clive Gisairo kweneke bunangu esokiare na kubakonya kwa bagachira ya bisyo mugambyo moke we sub location ya Gekano pago sanganege taseni kiga Ensoko TV emambia lero niko bono baereire amakongu ali bakomerana naro ekero baguchakuria obokoreri ase ya bisi eyueroro bono muri Kitu Vincent Munda nasanga na barabo robotiro ya senchiro bikirana ni kinyoro kya Gekano imeye wodi ya Magombo nigo nkomerana n'abamenyi abo bakorire ebirenga byabo bya Butambe anene mono gutingyo bokoreri asabisi yo mugambi omokebwe location ya Gekano asama tukamange yenera bisi yabereke okonya eri kogendereria ayarenge tobogambi bwensemeye nabisi boigo yagachitwe n'abanyakenyoro na nyamagoga ya murocha ofisi yebona mwahirigereri kilo muturedi arenge goja neri gogeri merimo twatema kwagacha kabadi agoroje binde tubitawurete bisumu bye chingoko twaje horoseria ofisi bakorera ali amakungu bagwetera karo bagendete no bokoreri asabisi ye nigo batebire ebakonyorana n'amakungu amange amakungu toja twaraga ekere mbure gotwa service kiro jingo tokongera kire ntubu atia tokorera bananchi gasuya ese ekero ya bisinde yigana tokwagachu na nitwe tumiete abananchi barabuna tukomigerani mali abandi twasoka ska bono twatemere sana kukorega asi n'abananchi through office ye lakini abananchi bagwetere michande menge jubago chekere mbula yachakire gutwari abidi twa break yekina twagenda ka ili twatendi litukolingao birogo ntobwati togo ikaranzera amagogo abunekire ryogo chugocho muna customer gocha kwanyore mbura etwete nande twari bitamba isiko twachi wikaransororo bono ntobwata bakongu Rochi bono ya kugete nande tukaje tukasiruru chimete ngabano tusirete agarenga nduweru abamenyi nigo bono bagwechaya ekero bakorigereria abisi yabe kubakonya ekororekana encherenga buneye na mano gwetera ase obisi ya mwaraga yo mu assistant chief wa Gekano obisi ya nyale ko bage go solve disputes chinyinge na anda abantu abange bakonya kire korwa lakini asobo maana buna mwayerigereri unogo swa mali na asara abepi emagogo ni gatago getepi Gekano ga igarontu
yobo maana ne obisi na into tobwanete gotumeka asoko of services gocha sabantu baminto Una nchira yamo yokugenderia obukoreri bw'obugambi ensemeye niga abamenyi aba baburirie omujumbe bwa Orogongo Musike Cliff Gisairo nabo igo eserikali ebakonye erio kubagachira enseme kororekana n'omunso tugosabanga tokonywe kindi cyonse ne serikali ratokonye rende wono tugusabye serikali teme sana kukonya okutebya abajumbe batwakakire ki ofisi ambare kiratukonya onye amaene abandi baokonyo na nje nasabire tokonywe tubekeru ofisi erigaigai tobe twale none birugoime emesa na binto binde ebira torobeli asense moyo bokoleri tokonya ofisi yaitu egwenera ofisi ronda alwe sabu mujumbe bwa Orogongo ratokonye abisi tonyora abisi buna ji abisi kinde Vincent Monda, Ensoko TV. Tugusabusio manchu murigaria maiga yokonekia emirimo yaye asegeka kemiaka 35 nebere mwarimu monene Oriamoni Senior School egotoka ase ward ya Gesima bunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira Job Oira Nyanchoka nigo litikoria rero hairire omutimo kokuru ase emirimo yokoba omorokia nigo bona babwatani ao bagokera egasi yaye haenekire buna omorokia ase banyare koba bakoboria abarimu bande babwate chimbwa chiaye muri Kito Steven Nyarikie Mbunde na ikira na somo igoyo robotiro yasenjiro bwikira ase omoyega bogotimoka korwa semeremo yo bwarimu bonene ase skuru ya Oriamoni yogotoka ase wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masabe me county ya Nyamira ase mwarimu monene bwe skuru icho Oira Nyanchoka atimoka korwa bokoreri bwo bwarimu obukonyora abeire ase myaka 35 nebere. That's near your home, and at one time served as a CC member in Nyamira County. Brothers, I want to thank you. I want to appreciate your efforts in coming to witness my retirement today. I'm humbled. We have not had such a big number in any event when we are out. This is an indication of love, big love, by the way, for you to have come to grace my occasion. I am humbled. I'm happy. I don't know today when I'll sleep. I'll be very happy. Como ndamoroke buna maisani ekyagero mwalimu okolire gasi engiya ye sukuru akokore gasi bakegera tabwatire ntara akorere lakini aiweta akore warendera abana biya wasomire abana be sukuru abande bakugenda sikari for the past 25 years. Mimi yangu leo ni kukuambia hongera sana and may God bless you. Bless you your journey unakogenda iskari toba sawa digemburia gende mburia tenen. God to bless you as you start a journey outside there. Jenabe ngumukwani na mono na endo bero gonzira mono bagukwanekere ekyo bwatani begisemi nigo bagenderere kubeka bosio kanere byaba iboli nabayigo aborokibwa kubeka bosio esemi ekebungu kyobogima nabo igo koba bosio asoko imokia eyamate. So him, I used to tell you teachers, if you do good job, if you do your work very well, utakuwa very young kama mzee when you reach 60. God will bless you. Egati yabarayibekirana asomo yegoyo namona yokuriye kiro ky'ubunge ase bunge ya Kitutu Masabe Musike Clive Owora aserit koria rero inse foundation ya Clive Owora Foundation airwa goche gosomya abana bane ase a boarding abana bagosoma ase skuru ya Oriamoni munentere yemo yogosegeta chisemi eta case kyo mwana orenge the only child otarenge boarding school ekera abana bande barenge boarding school kakwana no mwalimu akanke ile fees inke nenche ngakane yende tukabeko mwana ye boarding school mwana ya geta ne B-, mwana ne university ya Rwanda mwako era and we identified another needy kid at the school way nere tukamubeke school asinga njobo koryo bya mwalimu to akanke ile fees nende tubakanira mwana oyo nera agaeta ne sipu na rero iga pante biro na inkaransta abana mbaro wange bane bare chi day school ekera abana bane bare chi boarding
mogwancha abana batobeke boarding school abana bari bonse bari a day school moche gocha mutuga iga egera tokore omwarimu tokwane nere tomwakande school fees egere baswe a boarding school na bande na baro wa matemu ga gocha baite bagenda university ka ukwanekerekio Clive Owuora ni gatebire nga munere naro ye bunge ya Kitutu Saba ni gasabira bamenyi nga nere buya bakunikira omujumbe tamwe yemo eriyo borayi bonyara ko babogwonjoreria ase ebunge yu ya Kitutu Saba Owuora yokwana egacha koligi ne obujumbe bwa Kitutu Saba ninu mogochora barayi mwachorete abarai kurumaega mukabakero murai etamwe yeme mugasoro kyoma mukamwe etamwe yeme riro nyambati etamwe yeme riroba etamwe yeme Shadrack etamwe yeme mwanjire ko etamwe yeme ne semyaka emerongo etato netano nebere nigo mwarimu gosemo principal we school ya Riamoni arache kogendanga na gutumuka korwa semereba ya muno mwarimu asesegeto yanyareko bagekobekwa n'abakwani nka nere bya bene kina ekere bari haso koreri annemono haso gosomya babe abayigenu korwa ase eskuru ya Riamoni yogo toka se wodi ya Gesima ase bunge ya Kitutu Saba ime county ya Nyamira Ingo reporter ya Nsoko TV Rizera Nyariki Steven number 3 Embonde timu moja timu France bana chimbo bade Messi aborokiwa nigo asegati yechi skuru chabere chikoya nigo bana bagwatani be kanisa ya Obedience ye Pentecost horosagiro county ya Nyamira banyareka bakureperengeri byabo igoro yengane yo yechi skuru woka omorero bagusanganegeta sinikiga ya Nsoko TV imeyo mucyoke birigo nigo bana batebire abana banyareko bagukwanirwa na gukinirwa n'echimbo chingia ase baburiro kubore gochasa bayibori gotabatigera abari mboka gwikirania obokoreri obo muri Kito Vincent Monda agotomanya senchero bwikirana nebikorwa byabana ekero barase chisukuru ebyo byasugumira abantu kwemurungania muno bakuborania buna ninki kyaberekebe asaba iboli bali barure ebirengerero byabo nigo bagwanchirana buna abana babira begaruri muno chimbwe chi cyasinyire Bishop Charles Awata no munyakerogo ase kyombe kya OPCG amangana abana baitu bakorora togokora ese tore na sitomenyete no nyine njirekere bintu byasarikire njira tokorarameka nera abana baitu babugwiri bairira sikisukuru enambenene nigo yarokire kobole kanisa ebwate sikisukuru elekoleta chimba chindonge asabarokiwa Bishop Tendu nigagotema chinga kikanisa ebwate elikokwanira abarokiwa nigo chire chinke amatuko ayetire kale abantu nigo bagasomira abachi professor n'abantu bande chidokita bare gosoma amatuko atano rituko lya Jumapili n'erituko lya Jumamosi igo lyari gosikwa bono go yacha koba abana baitu igo barachisukuru turauti bagosoma Jumamosi Jumapili nonya abarandi bakuraumiwa igo tusinyire ngaito konyora abana aba naro gosaba iga tiga abana tubanyore rituko lya Jumapili bari batumuka Jumapili toborokereria mangana anyasaye naba Jumamosi boigo egere nari turakonya abana basuko basabirania asamarieta ngoro como pastor Joseph Bundi oyo bondie kinde amangana ya baretre ngatigo umwana bagenda chisukuru Jumamosi bose bagenda Jumapili ninganiri narinya sage chigo narirorio bokabona abana batwarire mekemebe ebikore ebi kibigendete kogikeriwa nigo byamentera abayiboli omuzigo murito Feni mora buno mwiboli nigagoteba netakire nganeye erigeriwa sobime mono etaragenderera koranda igo nabokerekerere kanene muno intwa bangina bari tukubora abana kyabeire kerere kanene achinkoro chito nare goteba iga ekerereke kyabeire kanene ase ngincho abana abanda kento ko borokereri nabakonyora nona bari mboka ase ngincho gotategerera abana nabekonyarikana basari abayiboli buno muchakano okiregento nigo bakwiranirwa egecheke Charles Omosa no mwalimu monene ase skuru ya Nyakyore imeye bunge ya West Mugirango mono abayiboli they are referring in their roles kyo kora mentoring it is very important ekaro kuligereria mangana ya bana aba korunka nabakonyora unlike imyaka tuakinete abayiboli they are not taking charge or control igo koranga abayiboli abakurutera abalimu they are very happy kara abana bari school mbaja no na after no in small play go nyumuri akora mikasana ngatiga bana uki school igo kona abayiboli abange bagambero na abana n'ikitapia paka abana bagwika somewhere abanyana batete ku threaten either you pay for my trip I mean kwanya mwibuli bono wega akokora because are threatened no mwanafunzi
so abanafunzi aba natona barabwe skuru nonya nona baiburu bakora chi follow up abakasana bakore follow up nga discipline abana nga kiere ayuo kagendrete ninki gitakeire tokore bona baiburi imbai suppose egente getangani ko bango angesana n'abalimu ba share kitabia cy'abana aba igoti gato nyare kubwatera nasama saba manene torera somo nenda ke twakorire maminje nyasaye unyarire gutigense yitu ntu abaiburi ekikumu yitu aborite tigato bende gukwana n'abana baitu tobahorokie abana baitu tigabamanyenga aya n'amakoso aranyare gakoba gakubabwatia amatuka mange ekero twabahorokere iri kuruchinka. Vincent Monda, Ensoko TV. Tukosikabusio mwancho morigeria enyomba y'oboraro yaboriko abanyaruka b'esukuru ya sekondari ya St Francis Gekondo egotoka ase wodi yekerenyo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira nigo yabwata umuriro omubasorero na gusamba ebintu by'oboraro ase esukuru eyo ababisakuru ase kyombekeri kurima umuriro ase county ya Nyamira mbaika asayo akwanekia kubeka omukia amo na kubwatira n'abanyakenyoro eri gotoria amabe ayo kurende omukia obo tonyariti ko bakugwikiraniwa abanyakenyoro abo nigo bono bagikeire ebikore ebyo byogotoka bose byokwanekiwa engana yogosamba w'ekisukuru akaratu arenge katweigwa eliyo gikoruga igatwate buna esukuru yagire egatwachiko ikaiga mane bwa mangana twasangina esukuru yagire paka ekaransirense elinde immediately abo kumbani gari y'umuriro yogoja kurima umuriro yaikire yakire yatire gote magokonya tekonya tikende gionsi kire gendo kio bana kiagira nyomba bupi chimatress nchiri chiyete maria chianga chia bana bitabu ne chianga chionsi pinbox endeo yakonyeka kurumaria bana twabaire no gukumya twaminyakire paka agaiga twanyari skuru akarte ki skuru gegete bana batusinyira abaibori nakitago kora muika kioyo kire minto bana na botukumetia ba minto banyechi abantu boturuse dia bana mbali ekarto konyore skuru egete gakita yo kumyo ko bagaki to sabanga omwishimiwa Nyamoko bwana gavana Nyaribo abaminyoke gaiga barigeri gaiga kora bana bwangu bankore na bari batakere gosoma nande muroche amatemu narange twasiriye binte binge mono egakore bitabu abana no babegete binde bagosoma binde baguri baisi exercise books na eji mattress chose bi cyagite ebitanda uroje bya bakabya ramama bya chirenze byose umuriro ngayo urukora umuriro yo nduma iri araso urukurwa because ntu twegure ko rwese twarenge twamyaka gocha lakini okoranga kumetokea jambo umuntu wikato karenga igaiga bana tukirete karotere nyomba bwana ngumbwa twegwe urie ko bugenie na kanyo nyongino na ngaki ino murwaire bwata abana bande batanga yaya ngaige ko bugaiga bosa na bakani na nyaminyokire gota igaiga nkanyora mangana igaiga na kiege ngosora ase serikali yaito ya Nyamira na tenye ngima ase mayo obotuki wanza bana iga bari kikamera kirige okwanwa abantu abakwatwe tukosikabusio mwancho morigeria mokonyi murawe kiama gya Jubilee musike Fred Matiang'i nigo bona aruro kobode gochiasa bananchi kone kyango esoke bare agosire nsemeria yo kwamiria serikali herinde bachikorenta amonchoreria ase serikali abono hiyo itaraikirania chira chae na wego obokoreri asa bananchi. Tukifika mahali tuko sasa where tuko na shida ya usalama katika nchi yetu. Unaona watu wanapiwa hapa hata kwa kanisa. Wakora wanatembea na polisi kudhulumu watu wetu. Mambo kama haya saa nyingine unaweza kupoteza imani kwa nchi yako na imani kwa maisha. Mimi najiunga na father na viongozi wa kanisa vile mmetushauri, na nawaomba wananchi wenzangu tusipoteze imani kwa nchi yetu. Tuendelee kukaa pamoja, kukaa kwa mapenzi, ili tujue kwamba siku moja itakuja Mungu atatujalia tupate nafasi ya kurekebisha yale maneno tunahitaji kurekebisha katika jamii yetu. Mambo ile ya maendeleo ya Linda Mama, ya free primary education, free day secondary education, usalama. Babu, mimi nilitumia wakati mwingi sana hapa Kiambu nikiwa waziri wa usalama kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya biashara zake na kila mtu anaishi maisha yake. That is a form of duty of government.
na tunawahakikishia, I will pledge this to you that majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndio tu atatuamulisha, ndio atatuelekeza. Tuko kwa kanisa na tunamwamini Mwenyezi Mungu. Hata tukitafuta yale tunatafuta, tunamuomba Mwenyezi Mungu akitujalia tupate baraka, tupate nafasi ya kuendelesha mambo yetu ya maendeleo. Sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi na kuregesha usalama ule uliokuwa mbeleni, ili tuendelee na shughuli zetu za ujenzi wa taifa. Kuna mtu Kenya hii ambaye anajua barabara ya uongozi wa nchi kuliko nyinyi wananchi. Najua vile nchi yetu hii imetembea na historia ya uongozi katika nchi yetu. Tukusikabusio mwancho murigeria sekero kyobokonyi ya matemo kurwase chinsemo cha Kenyambi sub location ya Riondonga ward ya Kiumbwe bunge Nyaribari chache county ya Kisii nigo yesokire na kuruko bolya kwa bokonyi kupatikana nugo kwa mwana obo omunyaruka Asirieta Ruth Mora oyore ngomoro kiwase skuru ya senior chief Musanyandusi ensemo ya Kegati oyo nyara koba gakurwa usega kurwa rasegeka hegeke na gusiria obugima bwaye hase nyagitari ya Krista Mari Ann nase ya mate yobono hegote babuna ebilia nyagitari gwikira bono nigo ere eyo gwetani kerango gechiribu chimikianda ase bakuruko bolya guchase bonsi bari no moyo bogwancha banyari ko babako bakonya egara banyari ko mwenia omwana obo ono bagambi baminto toli na kende pi atoya bataka bari abere akimwaru wancha matokonya igasa mabera ino bagambi mwesi pinto ro changa no yomo kimora ancha ga kitwaru ka mira sama ruwa ino tokonya ga kinye moko nyara mwana yosirite no yone iga rwalite abwate muchandu bwenda akenda kabaru akabikwa ICU bono ngokongborege igobone ne biri ya nyagitari buna tukomurusto chikomwene singenji ni wiki ya gatatu bone gichikohera obokonyi ngosaba tumongonya gere nyali komwene asingenji umwabona ronera ndekire ko ira na gukora na bibaru abuna rengo kwa byo gusubiri abantu chianga gere nere ndore ne kya kwandi school era no mwako yakolete form 4 uyu yari nkubwate uyu sirita ari nki form 3 birere 926 Mancho murigeria tokoiro mutumoko mokega se studio ya kabere kurina tora se kagetere getambe toskar Eje Nensoko TV Oboroso bumugusi Onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umuguse. Magega ya televisioni Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokonyulia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba ito yobonchuria 0788666662. The Balmain Killer Galem Killer Mashwanda. Yeah man, this coming Thursday I'll be live Ensoko TV.
Oh yeah, sure. Alongside the baddest 12D. Yeah, man, make it, don't be late. Yo, some me say, Ekienyeji. Yo, I want to sing it, yeah, man, don't touch the dial. Zimmy, see you there. Plop, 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 plop. Come, say, go to ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera lituko tomocha Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Karibu sana mwanchomo rigereria tokugendera gukumanya ya mate heyemo ya Jackson Mururi kurwa sekenyoro kia Bonyengwe sub location ya Borange ward ya Magwawe bunge ya North Mugirange county ya Nyamira niko bare na magombo maiga yoyo mwabo hukurukwa Evans so ya gikunyara kobaka gosiro bogima bwae ya mate yo niko bona vaira neirie mbuya gochiaso yokorie kerugo kyo senator se county yo Jeremia Migosi asokoro kia humukia ukubaikange kubakonya ili kwane kyango ikirani bare miroberi ya basenchirerengia na kirembiye mono wase ogokonya Jeremia Migosi wankonyire nimbwa tobo konguka na etiri no mwana oyo none kinabwate kyarire kinindekere narorirwa ikire bwona nago kirbiye mono bwango gona uje gusira etimu iri ya Migosi Jeremia mbajite bakamuretera mariogo bakamwara kinindinde mipango ya Nyasaye ntu wono ntuko yiblame mwana nagasira na ndi mwanginyo iri mwakire koranga ekeno muntu lutu akonya na ndi usirire igorende ngo akambiye mono teganya sanya gukubiko na gusabira maya wono rende Jeremia ungikirange yari bungikange kino mwana uminuka okongo mugeni ingikange na bara ibonsi pi undetayo na tigaisiko una mwajete timu ya Migosi mukamora no murwero renge lakini akacha by bad luck akacha akakwa ghafla gente getangana mbya mana se timu ya na ende bono obo konguboro muchiyo mono neringa mugaka tabwa tikende buna mumuroje twari gosaba omweshimiwa Migosi buna arekandire nga akuborie keruge kityobo senator wa Nyamira. These are the kind of people tutagete abana bwa barayi tutagete twagoke no mweshimiwa musenye nchokuru amangana yakabete ntu anakora murayonde nande ne arutangita konyo mwana ya soko mwa mariogo lakini pati mbaya amweta mne tukule chuma pili pati mbaga sera chuma ine mariogo nara etra kino to sabanga obokonyi tokonywe gali ntobwati gaki ntobwati nyore ne sanduke pira nyegeta nigere iguru amaene ntuli na kende umwana nigato sirerete naende muna tutarengerereti konyara mwaikire twasemerira ngo komakonya muri abwene naende mbia mono ase kiombe kega mwachire kia Migosi gocha gotokonya mbia mono ari ase mwerua naende mwatokonyire ndagera ntubwati kende mwancho murigeria abo no twikira omweri aso kumanyari aene kiwa sobotuko bwa rero kurende ngo kunyoria nga
asensemo ya agatatu butukubwarira ntujigosanga n'umwishimiwa Steven Mogaka uyuru mwakili na boigo mujumbe bwensemo y'ebunge ya West Mugirango kumulikira manga yagendera tuyikira boniga ironge budget yanyate ko bakego somwa na boiga manga berega kwene kiwasa matukabango ga muswada bw'ikibesa bose finance bill negendete ko kwandrwa so bunge ase ebunge nento kumulikira hayo negati yayande na maborio ari oratware korende hasegeka hegeke tete tunyara ko batu gutamboka sensemiga ya kabere ase abarari ba minto na boigo habagosori banyare ko babagwikirana kwene kya bunamba kigusanga nayo kumanyenyura amamerano y'ekombe kya World Cup nagendera sense ya USA hense ya Mexico na Canada aso bwamo chigante kwarigania enko yeyo Toldi na Daniel Omwaga